Wel, i ddechrau, llongyfarchiadau mawr am ennill dy le a cytundeb yn y UFC. Sut mae fe'n teimlo o'r diwedd i gael y cytundeb mawr yna? Ie, fi'n dweud trwy'r amser bod yn breuddwyd wedi dod yn wir, ond mae fe'n gwych. Mae fi wedi robot i 8 blynedd o ymarfer mewn i hyn. Dechrau judo, pryd o fi'n 4, dechrau ymwneud pryd o fi'n 6, a nawr fi'r gyda'r col wedyn, ti'n gwybod? So mae wedi bod yn dream come true. Felly'r Ornest Fawr, Belfast, Tachwedd 19. Kwan Ho Kwak, ti'n gwynebu. Mae fe wedi ennill 9 Ornest, heb golli. Faint ti'n gwybod amdano fe ta? Fi wedi gweld lot o fe yn amlad. Fi'n gwybod bod e'n eithaf explosive. Mae fe'n taflu lot o pethau wahanol, fel flying knees, a mae fe'n taflu spinning back kicks a stuff fel yna. So mae fe'n eithaf crazy striking style. Oedd e'n number 1 prospect mas yn South East Asia. O fi'n number 1 yn Ewrop. Ond os fi'n jyst yn cadw distance yn eithaf yn close, fi'n siŵr bod fi'n mynd i bod yn iawn. Felly, wrth edrych i'r dyfodol, tu hwnt i'r Ornest sydd i ddod, lle ti'n meddwl fedri di gyrraedd? Hoffwn i mynd i'r... yn y diwedd, ymladd am yr UFC title, ymladd am yr Gregis hwnna, ti'n gwybod. Fe fi'n dweud, trwy bywyd fi, fi'n mynd ar promotions bach, a fi'n ennill Gregis. Yn Abertawe, fi'n ymladd ar y sioe fach yn Abertawe, oedd fi'n ennill y Gregis fan'na. Wedyn mynd mlaen i mynd ymladd ar y sioe yng Nghymru, Pain Pit, promotion gorau yn Gymru, ennill title fan'na. A wedyn fi wedi ymladd am yr Premier Organisation Europe, ennill World title fan'na. A wedyn mynd mas i America i ymladd y promotion arall, ennill World title fan'na. So, pob promotion fi'n mynd yn, fi'n ennill title, so gobeithio bod e'n yr un stori yn yr UFC. Un breuddwyd sydd gyda ti yw ymladd Gornest Mawr yma yng Nghymru. Ie, hoffwn i ymladd yn Stadiwm Millennium, hoffwn i cael yr main event slot gyda'r UFC fan'na. Hoffwn i ymladd yn Vegas a Madison Square Gardens, ond Cymru fi eisiau gorffen, ti'n gwybod?